Vai, joo. Joo, Kevin! Räänikule, pane lõpuks kaas põhja. Aga lõpuks pane tanka kaas põhja vaikselt. Vai. Vai, vaikselt kiiret. Mitte nii? Mitte ära nii kiiret, et vaik kogu aeg hästi vaikselt kasvab kiiret. Võid juurde anda. Võid juurde anda. Võid juurde. Hakka, põhve! Kuul käes! Sai! Tanka keer ruttu! Läheb edasi!